num paraíso undi nu konxe Bu encanta-m dimás Quem ama-bu e quem beija-bu Ki marka-m, ki mata-m. África, muitos anos atrás. Boas pessoal, nhos seja tudo bem-vindo no nosso canal África muitos anos atrás e também para mais um episódio de Tchigan de CV. Hoje nos está ali com duas meninas, caras novas, uma é convidada, né? Aquele outro é para implementar aquela lei de paridade, né? Para nos distribuir também, e para mulheres ficar mais à vontade na casa. Mas acaba de hoje, não tenho um convidado ali, que então é Triana Confidente, que eu pessoas praticamente conche através de músicas, e também tem minha colega Lili, pela primeira vez, da própria apresenta para o público. Boa tarde, minha Liliana, e conhecida de Edir. Então, já não tive de fazer alguns trabalhos junto para confiança, quem tá acredita, né? E tinha que pensa ali também, com presença feminina, que na questão de nos sentir também segura com o companheiro. E aproveitando agora, Triana, boa tarde, não te agradeço a presença e também que você ali está agraciando com essa beleza perfeita. A minha Triana foi conhecida na CD Joias da África, a minha era única membro. Eu queria agradecer o convite de nós para estar presente no nosso programa e espero uma tacora, tudo direito e energia positiva para nós todos. É isso mesmo. Agora uma boa tarde da minha parte e também te agradeço, Triana, né, por estar ali conosco, por aceitar esse convite. Agora, então, início para fazer uma pergunta que é, normalmente, falando um bocadinho de quem é que é Triana, a boi de onde lá na Cabo Verde, ou seja, que esses pequenos pormenores sobre a própria pessoa. Ok. A minha é Triana, mulher, mãe, empresária. Os mais quem pode falar de mim. Aquele tipo de mulher que sempre tá luta para aquele que crê e que gosta daquela palavra, desiste. Aquela mulher que gosta daquela palavra alternativa. Se você conseguir uma forma, você conseguir outra. De experimenta áreas diferentes. E basicamente isso. Quase 42 anos, mulher feliz. Acho que na melhor fase, acho que na melhor, na, na melhor fase da minha vida. É interessante mesmo aquele coisa que você fala acerca de experimenta áreas de vida. Por exemplo, a mim também é que lá não tem aquela vocação, por exemplo, para ser tipo jogador de futebol, mas nunca consigo. De vocação tipo para ingressar na polícia, um exemplo, assim, né? Também depois desse trabalho ali, por exemplo, de YouTube, que é, epá, que é bem uma profissão, mas também tem gosto com os gêneros, principalmente de músicas antigas de nossa terra, e não só, né, de África, em forma geral, digamos assim, cultura. É, perfeito. E, Triana, e sobretudo, gosta basicamente de uma mensagem que tenta passa no início, que é usa que, tipo, me super a favor, mulheres fala disso, sobre empoderamento feminino. E principalmente quando pessoas se referem, mas ela vive na sua melhor versão, não acredita, mas se de verdade você tá vive na melhor versão, ou se você tá sentindo emoção no caminho de chegar na melhor versão, não desejo só felicidade, e acho que isso é para nós, não só mulheres, o ser humano, no total, tudo acho que tá critica na vive sem melhor fase, sem melhor versão. Então, não te desejo tudo de bom e que realmente vou procura, que realmente vou encontrar aquilo que você tá procura. Muito obrigada. Nada, nada, mas e um curte bastante kuza ki bu fala li, acho ki dja nu inicia di midjor forma, né? E, e pa da continuidade, então, Triana, bu pode falar um bocadinho sobre bu lado artístico, não sabe, mas bu tem uma música que chama Só um Dia, né? Bu pode começar a falar um bocadinho sobre ele, por favor? É assim, a mim me cria na meio de músicos. Primeiro começa com minha mãe, que gostava de música, manhã tio Arlindo, que estava num grupo na Somada, onde que estava até a Juja, estava Orlando Pantera, e estava Maio Tio, ba, ba cantava. E como esta ficava na pensão na lado de minha casa, sempre ainda estava junto com eles. Sempre colado na esse. Então sempre estou vista canta, sempre estou vista canta. Passado anos, um dia na brincadeira, Orlando Pantera ouvindo, acho que o ele falava com o Zeca e Reinaldo antes de falecer, tem um menino que chama Triana, que nós deve de ouvir, nós deve de ouvir, ele tem um potencial enorme. Mas pronto, você acaba para falecer. Um dia na Museu de Tabanca, lá na Somara, bem canta uma música aleatória de Celine Dion, acho que tinha 15 anos, 16 anos. Zeca pegando na mão e falou assim, foi Triana, tá sendo, Triana. Ele foi ter um grande amigo de boa, falecido, que falando de boa. Tem que fazer algo, babó. Não tem que fazer algo. Mas não bata fala, bata fala, bata fala, e depois Juja vem chega para Cabo Verde, férias. E Juja mora um segundo pai. Mas ele que sabia, mas cantava. Aí ele não toca guitarra, canta junto com ele. Ele fica se espantado e fala assim, filha, tá bom, você canta? Não para mim, não. Ele falou, não, bobo, tá canta. Olha, tem um projeto que você está fazendo agora, ele é um de que você está produz, junto com o Felipe Monteiro, e mas você está gravando no Senegal. Mas mim é um de que que devia de baba. Fala com minha mãe deixa, vai Dakar, com o Até a Juja, com o Calu, com Edna, com Bela, no vai Senegal, na Felipe Monteiro, não grava Joias da África. Antes não grava, e depois de lançar o CD, foi um boom que não nunca se esperava. Tem CD assim, na época que saía, mesmo, tem CDs que saíam na mesma época que nós, que consegue vender o mesmo número de CD que nós. Eu ganhava prêmios e mais prêmios. Eu também número quantos panca quando é mentira, manca se lembra direito, mas foi cheio prêmios. Disco de platino, de ouro, e não sei o quê. Só que depois a mídia bem bastura fora. Bem bastura e bata desliga um bocado de música. Bata desliga de música. Sempre está jogando de longe. Sempre está jogando de longe com o seu carinho. Não sabe, mas no momento certo, na sua hora, mas talvez um pouco de volta um dia. Ok, muito interessante a história. E não te espera que um dia você retoma e você venha agraciando com o voz, né? Que é bonito. Só de fala, já está hoje é bonito. Obrigada. Obrigada. Nada. Triana, boa música foi só um dia, é praticamente inspiração para muitas nações, não só cabo-verdianos, que a Morita falaram na crioulo, aliás, cantaram na crioulo, se prepara naquela música de bola, na comentários, e pessoas de todo o país se identifica. Mor que você sente com tanto carinho que você recebe de pessoas de Angola, Brasil, Moçambique e entre outros. Qual que é o sentimento de Triana? É incrível, como de mim que tá controla aquela página e todo dia, sem exagero, então recebo mensagem de pessoas que estão a falar. A mim é de janeiro de 2025, a mim é de fevereiro de 2025 e tem de anos atrás até agora. Então sempre ainda tenta ter algum tempinho para responder ou pelo menos mandar um like. Como de, tem alguns que tá fala próprio, mas aquela música mexe com, mas mexe com a história de sua vida e isso está deixando eu feliz. Até inda N ta resebe pesoas, mensajen di pesoas na na Instagram, konviti, ou na Facebook, ta fla, Diskulpa-m atrevimentu, manda-u konviti, anu nu ka konxe, má bo é Triana di Joias di Áfrika, ami N gosta txeu di bu múzika, bu múzika marka-m. Kel-la ta dexa-m txeu filís, txeu filís mésmu, pamodi N faze algu ki ki mexe ku pesoas, ki es gosta. Kel-la é sábi, ta dexa-u lébi. Sim. Agora, imagina, tem um amigo de meu, ele falou, ele gosta ali, ele falou, moça, abo, hoje é feriado, abo. Então, coisa que você está nele? Falou, você não tenta bem fazer uma gravação ali com Triana. Ele falou, mo, como me se famo, perguntando ela, para onde que para de canta. Ele me pergunta, falando para onde que para de canta. E uma pergunta que muitos fãs de boia fica com o entalado ali. Esse que perguntou, para onde que Triana para de canta. Em verdade, vou falar uma textura, mas não chama vocação para canta, ainda por ter muito algo de trás disso que prendeu mesmo pouca canta, alguma coisa assim, por contar. Não, que tem nada demais, não. Simplesmente vai estudar, foco vira outro, fica a escreve. Tem música, tem música que só quando grava, nunca sabe, talvez você espera um momento ideal. E acaba depois, tem família, filhos, uh, tem que pensar direito, só é, como de, e também fica seu tempo fora, longe, e nunca sabe se está preparado para isso, mas nunca descarta, nunca descarta, só simplesmente ainda que é o momento. Ela tem que ter volta, sabe, né? Não chega a ser hora. Exato. Não te espera um dia, né, Triana? Um, é, pois não tem entende também, tinha momentos na vida, às vezes não tem que saber o que é prioridade. É não tem que tá, não tem que tá, dar prioridade a outras coisas e outro tem que dar ficar para trás, mas talvez mais para frente nunca não queria ver abrir mão de nosso sonho, mas ainda acredita também, uma puta pratica de outras maneiras, que canta na casa para a família. Isso ainda é uma forma assim, de estar ligado à música, né? E tudo pronto, só para grava. Não te espera um dia, Triana. Espera para ser a hora, para ser o momento. E para o momento também, sabe? Uhum. Exatamente. Importante no meio de tudo isso, de nossos projetos, principalmente pessoais, que te envolve no sonho, é tipo, não tem que estar confortável naquele momento. Mas contando detalhadamente, se você puder, né? Detalhadamente, modo que quando você descobre aquele dom de canto, ou quando você sabe tem aquele talento, descobrir no modo que foi, ou modo que você lida com isso de início. Foi junto com a Tia Juja. A menina nunca sabia, mas cantava. Da cantava na igreja. Da cantava na atividades que estava na Ponta d'Água. Lá na Chafariz, que estava cantava, ou então lá na rádio, acho que tinha uma rádio Voz de Ponta d'Água, acho que sim, ou no Museu de Tabanca, lá na Somada. Mas a levava ele com é música de Celine Dion, é música de não sei quem, quem gosta, e então ainda cantava simplesmente. Mas nunca cantou como não podia ser um artista, ou não podia acabar cantava mesmo. Foi quando quem estava junto com o Júlia, que tinha guitarra, e falou assim, filhota, canta. Então ele se canta, nem te lembra que música, só canta. Um canta, não te lembra, me fica de bem assim. Eu falei assim, ah, vamos canta. Assim, banda canta. Eu falei assim, a vovó canta. E mesmo um canto que Zeca falava a mim, de falecido Orlando Pantera, que que falou de mim, nem, nunca, também nunca levava ele muito, muito a sério. Foi mesmo com o Juja, canto que ki ki oi, ami sa ta fala ku mi realmenti ma bu bu ten un voz pekuliar. Bu ta kanta, bu ten un sentimentu diferenti na na bu voz. E ora ki bu sta ta kanta, bu sta kanta múzika di algen, ma bu sta faze algen akredita na kel stória ki bo bu sta ta kanta. Nton, justu ben parse kel projetu, ki era el ki sta ta lideraba djuntu ku Kalu, Kalu Tavares, pa ba gravaba la na na Senegal, na Filipe Monteiro. Ma foi un stória asin, simplis. Nossa, bonito. E mora ku ta xinti si di ten kel ligason ku pessoas ki ten stória forti, tanbê ki ten txeu influênsia na múzika di nos país? Ami N ta xinti orgulhu des. N ta xinti orgulhu. Pamodi e Pantera foi grandi, enormi, infelizmenti nu perdel. E di ken más pertu di mi, até a Djudja é un di kes grandi tanbê na Kabu Verdi, non só na letra di múzika, non só na konpozison e na vós. É inkrível, é inkrível. Djudja ses múzika ta kontinua na stória, di sel dja dja bira klásiku di Kabu Verdi. Nton ami N ten más di ki xinti orgulhoza des. N ta xinti bazofa pamodi ami N ta resebe Djudja komu nha sigundu pai. Nton ta xinti bazofa na fla si, Nau, el é nha pai. Ten pesoas ta fla si, Oh, Djudja é bu pai? N ta fla, Sin, é verdadi, Djudja é nha pai. Es ka ta mutu akredita, ma es konxe Djudja. Es ta bai telefoni ta txoma Djudja. Oh, Djudja, bo sta djuntu ku mininu, sta fla ma bo é, kel é bu filha. Ma kel é ka bu filha. Mo ke txoma? Triana. Ah, é nha filha sim. Triana é nha filha. Nton tudu algen ta fika sin, ya, é filha di, di Djudja. Di Djudja, é. É, Mas é só carinho, txeu carinho desde menino, desde bebê pa el. Digamos, entre aspas, tipo, é um coisa, sei lá, é grandioso que bu ta carrega na bus costa, tem ligação com isso. E, né, tipo, e mi já ta xinti feliz, pa bo. Ela sabe di ten Djudja perto, talvez própria ta xatia ku mi, Pamodi ten múzika pa grava. Dja N bai Purtugal kantu bês? Triana, ki dia, ki óra ku sa ta ben atxa-m, minina, na stúdiu? Triana, ki óra? Má sénpri N ta bai ku mininus. Nton, N ta kaba pa prioriza leba mininus pa não sei kê, faze não sei kuantus, não sei kê. I stúdiu bu ten ki ta bai ku kalma. Exatamente. Triana li sin tene grandi inspirasons ô tive konvivênsia ku grandis nomis na mundu di múzika di Kau Verdi, nomiadamenti Orlando Pantera, ki é un dos patronus di mundu di múzika di Kau Verdi, Zeca Linha Rinaldi, ki ta dispensa kumentárius, até a Djudja tanbê, sima nu sabe, autor di grandis hits sima Nha Dor, Primeiro Dia y entri otrus, y sen konta inda Bebe Agu di Filipe Monteiro, un dos maestru na múzika di Cabo Verde. Agora, Triana, abo, em termos di kel un múzika ki bu produzi, né, até, até os dias di oji, bu da show txeu bes ku kel múzika la, bu pisa txeu palkus ku kel múzika la? Estranho, né? Ku kel un múzika, es fika ta txoman sempre e ami N fika ta stranhaba pamodi N ta fla sempre, Triana ten so un múzika. Não, nu kre pe ben, si kre ku un múzika, ma pe ben. Nton es ta levaba mi pa várius lugaris sô pamodi kel un múzika. Ten nha vós na otus CDs, má é koru ki mi N faze na CDs. Ok? Ki tevi di, kel ki N sta lenbra gósi li foi David Brazão. Kel CD ki txoma Na Nha Memória. É isso mesmo, é isso ki N sta pensaba. Foi mi ku Bela ki fazeba koru na kel CD i tive un otu CD tanbê ki ki N poba koru. Bela tanbê ta grande kantora. Exatamente. El era un di kes komponenti di Joias d'Áfrika. Ya, nu ta fala ku el tanbê kualker dia el ta sta li ku nos. Bela, un abrasu. Ya. I Triana, abo nton, na mundu di múzika dja bu fala-nu di nomis pizadus ki ka é surpreza pa pesoas li. Dja bu fla nton ma da show na txeus palkus ku kel un múzika, é simé? Agora, N stive ta oia bu perfil tanbe na Instagram, né? Pa é normal. Horas ki kuza ta da pa oia assim, ma Triana é ka só múzika, ten otus ladus inspirador. N tive, N tinha un dúvida, bu ten algun algo a ver ku avion ou nem por isso? Aviação, bu ten algo a ver ku avion? Aviação teve, mas agora está mais metido na mundo empresarial. Ah, ok. Pamodi, é, sima bu fla na início, ta apoia ma um pouco de tudo mesmo. Tô inspiração na ginásio para meninos, se calhar. E depois é música e coisas empresariais. Só que Triana, bu fica para responder, mas ele é de Ilha de Maio, até. Aquela relação de Triana com se casa. Mas assim, não tem que ser justo. A meia de Ilha de Maio e Ilha de Santiago, ok? Aí? Meu pai é de Maio, minha mãe é de Santiago, Pico Somada, meu pai é de Maio. Então vive entre as duas ilhas lá, Capô de Flow, a meia de Maio ou a meia de Santiago. Então fala com o Badiu, para sempre foi mais fácil para mim. Para nasci na Maio, mas minha mãe tá falava com nós sempre Badiu. E logo depois, com 10 anos, bem vive na praia. Já normalmente não fala Badiu, alguém tem dúvida, tá chamando de li, outros tá chamando só de Maio, mas de tudo, do 50-50. Dividido com Santiago e Maio, ok. Então, ali também pensamos agora de Maio em relação a posts na Instagram, né? Trapoema tem teu amor para a Ilha de Maio mesmo. E é verdade, tá falando um crioulo de Badiu, de Ilha de Santiago. E que tem nada mais, mais do que prova, mas em verdade está divide Santiago com Maio na coração. Então, hoje em dia, não quero falar agora, vou focar mesmo na projetos de África, assim, falar um bocado de Felipe Monteiro. Quem é que foi Felipe Monteiro para Bo e para músicas de Cabo Verde, por exemplo? Felipe Monteiro. Felipe é um grande músico. Felipe é grande, Felipe é grande, Felipe que muda absolutamente nada, nada. É, não sei falar na aspecto físico. E como músico só é que mais é cria. E tudo fez música foi sucesso. E a minha música que ainda valoriza teu é a hora que se consegue fazer música que vira um clássico, é, que vira inteiro o botão. E acho que tudo música de Felipe Monteiro é clássico, as histórias de música de Cabo Verde, na Kizomba. E é que tá canta também só na crioula, tá canta também na Wolof, tá canta na francês. Ele tinha com Chiro na Senegal. Ele é tipo, para falar mesmo verdade, é assim mesmo, que tem música de Felipe Monteiro, que também é assim, que tá falando intemporal. Horas que ouve, tipo, aquele com Viviane Andur, Viviane Andur. É um daquelas músicas que é intemporal, alta segurança, te dispensa comentários. Não tem aquele também que tá falando Sara, Me Que Homem de Vida. São músicas que catamorem. Então era YouTube, gosto de muita a pessoa está comenta, ah, isto, é tipo que ele digo, ele só um dia, só está falando aquela música lá catamore. Tem algum segredo ou boca tá toca não, tá canta, boca tá toca, tipo, não, boca tá toca. Boca toca, então gostava de aprender toca baixo, mas sempre tenta. E esta plano mantém que passa para guitarra primeiro, quando consegue para baixo. E eu sempre direto o ponto para não, para guitarra, depois também baixo, depois com calma, não adianta fazer. O público está olhando músicas com mais sentimento, e que só para morrer canta, não, que melodia tá tocava pessoas, tá tocava pessoas, é um sim, sim. Tudo tem que estar casa, pessoa. Pois. A mim, pelo menos, minha música está contando em cima que é uma história, em cima que é uma poesia. E de poesia, então extrai o melhor, ainda põe na música. Mas é com poesia inventar, ainda tenta buscar algo que já acontece com pessoas. Não necessariamente tem que acontecer comigo, mas a história que acontece com pessoas que chocam, Ki N ta atxa ma ta faz sentidu i skrebe ou kanta. Ah, dja bu fala-nu sobri un bokadinhu relasons di kes artistas ki foi inspirason pa bo, mas tanbe N nota ma na inísiu mo fala ma tanbe ma bu mai foi inspirason. Bu pode konta-nu un bokadinhu kel parti la modi ki kumesa? Bom, nha mai na kasa senpri ta sta ta staba ta kanta, e ta kanta na igreja. Nton, konstantimenti ta kanta. Nha mai, lembransa ki N ten del di pikinoti era senpri ta kanta, senpri. I na igreja senpri se vos ta distakaba. Nton e ta kaba pa txoma-u atenson, e ta fika-u algu na memória, ta fika-u algu na kabesa. Aham. É kel kuza ki ta fladu, kenha ki ta kanta ta reza dos bes. I axu ki até nos na Cabo Verde nu ta fla, a maioria di artistas ki ta kumesa, e ta kumesa ta kanta na igreja. N ka sabe si é un kuza ki nhos ta obi ta fladu, mas é, i axu ki é verdadi até. Dja bu falanu un bokadinhu sobri relasons ku artistas ki bu ten, ki es, modi ki es influensiou, e tanbe tinha un parti bunitu ki N atxa ki nhos toka ki foi uh, inspirasons pa skrebe múzikas, ki dja bu fala un bokadinhu ki é bazi di poema, ki é poezia ou tanbe ou tanbe acontecimentos di dia a dia ki bu ta panhaba na sociedade, né? Agora, fala-nos se mais outras inspirações, de onde que tá bem? Se tem de se tá bem de política ou também algum pinturas, retratos, outras formas, ou é só de poesia que você tá trazendo que essa inspiração? Bom, ultimamente que es que tem estado a escrever ta ben a base de poesia. N ta skrebe poema, N ta manda djudja, N ta fla si, oia kuzê ku ta faze ku el. El ta fla, Kristu minina, bo! Di la el ta strai. Ô mi mesmu N ta faze, ma normalmenti é di poezia, i poezia ta ben di di sinplismenti N sta li sin li, pasa-m algu na kabesa, un inspirason. Ka ten ki oia ou xinti nada, ma só di vontadi di skrebe i N ta skrebe. Ou é, é ta ben sinplismenti, bu, bu ka, bu ka ta nen ba buska-l. Sim, Ou ta sim. ben un palavra na kabesa ki ta txoma-u atenson i bu ta skrebe a volta del. Exato. É Perfeito. tipo, tipo pô fla ma música é mesmo é retrato, né, de sociedade. É aquilo que tá passa no dia a dia, seja a nível político, é retrato da nossa sociedade. Pessoas que ouvem esta reclama, ah, músicas de hoje em dia que tá compara com músicas de antigamente. Obviamente que não. Pamodi, nós estamos num mundo totalmente diferente. E horas que não fala uma música é retrato de sociedade, então automaticamente tá muda, pamodi sociedade já que é igual àquela sociedade de antigamente. Então, sentimentos vira mais pouco, né? E pessoas também gostam de querer coisas assim, tá falando fast food, né? Comida é rápido, muito rápido. Quando que tinha músicos já passaram, eles ainda falam, mas você tem às vezes 15 dias na ensaio para um show, botar fazer público alguma promessa, que mensagem você tem por chance, por falar, não tem algum projeto para esse, ou carinho também pode mostrar para esse, mas ter mostra teu carinho para Triana. Então, palavra que eu cunha gosto, cunha, changa falar, ou muito dinheiro, os que tá querendo chamar linha para falar, mas bem. Bem, orgulhosa de quase 42 anos, não é? Tá a falar, a minha mãe tem, minha mãe tem boa idade, acho. Não. Minha mãe acho que tem boa idade, 42, E minha pai. Minha idade. Ah, bom, então grava Joias de África com que idade? 15 anos ou quê? 20 anos. 20 Ui. anos, Eu é? moro com 20 anos. Ah, ok. Agora, que mensagem que você pode deixar então para públicos? Como aquele vídeo lista também sai na YouTube? Primeira mensagem também para tudo que alguém, tudo esse, desde aquele primeiro alguém que manda comentário ou like, até aquele último que manda, talvez hoje, seu amor, seu carinho, muito obrigada para esse, mas sempre manda-se ciente nesse. E marcar a mensagem de sexta deixando teu feliz. Aquelas pessoas também nas redes sociais que estão mandando mensagem. E sénpri es ta ben ku mésmu pergunta, Kuandu ki ta volta kanta? Triana, kel un múzika la, kel un! Pamodi? E é kes pessoas ki ta kontra ku mi na rua, ta fika ku dúvida, é el? É ka el? Na é el? Txama pergunta-l. Um, ki ora ki N fla-s mi, sin, é mi. E ki N toi a felicidade na el, ma, ma mexe kos. A es N ta agradese, N ta agradese a tudu kenha ki, ki gosta di kel múzika la. Tudu kenha ki gosta realmenti del. É un múzika ki marka-m, ki marka-m realmenti. Uh, nhas fidjus ta adora-l. N ka pode ben promete, ah, di li un mês, di li un anu, ou di li 20 anu, N ka pode promete nada, pamodi N ta atxa ma debe di ser ami N, N, N sta realmenti preparadu pa N volta kanta. Ok? Pa N volta kanta. É algu ki N gosta rei di txeu. Rei di txeu mesmu. E há dias li própi N sa ta falaba ku Tibau sobri isu, di, di volta kanta. N fla-l kuzê ki mi N krê, ki stilu ki N krê, pa fala du kê. Uh, nton, é, é na se momentu, ta ben ser un surpresa. N ta akredita ma ka ta dura, ma, ma, ma N ta volta. N ta volta kanta. Se Deus quiser, Bonito né? ta, bonito ta ser es dia ki nu ta volta obi Triana ta kanta. Um, Triana, nos, ami di nha parti N xinti txeu sentimentus na bu fala, tipo, foi ku korason mesmu. E, sobretudo, uh, na kel un bom múzika, un bom múzika ki bu ten, mas ki bu subi txeu palku ku kel bom múzika, é faze-m lenbra un kuza e rifleti. Ser artista é ka meste ten 200 ou 100 múzika pa ser artista. Un úniku múzika, si bu sabe ser artista, é ta tornou artista realmente. E acho que foi isso que nu rapara na bo e mais um vez parabéns mesmo de coração. E e também para finalizar mensagens finais, né? Não só e mensagem para os fãs, mas como também no inicia de uma forma bonito, que você começa a falar um bocadinho sobre empoderamento feminino. E agora, que mensagem bonito que te deixa tipo para tudo mulheres, um, para tudo mulheres que está todo que tá assiste para modo querendo ou não, boy é uma figura pública e tem pessoas que te inspiram na boa, né? E para vou deixar alguma mensagem bonito e também botar falando, modo que gostava que Triana tá ser lembrado, modo que gostava que bobo tá ser lembrado para pessoas. Ok. É assim, a mulher e nunca gostei de palavra empoderamento feminino, você como Ah, ok. Mas ultimamente tem estado a ser teu distorcido. Exatamente. Mas aquele que me tem para a mulheres é, primeiro, é paz interior. A partir do momento que eu tenho paz interior, é para modo de eu saber exatamente o que que vou crer na vida e o que vou que crer na vida. Exato. Você entende? Então, de lá você decide se você quer trabalhar, se você quer trabalhar, onde que você quer trabalhar, onde que você quer trabalhar, que namorado você arranja, que tipo de namorado você arranja, que marido você arranja, que tipo de marido que você quer na vida. Você decide se você tem filho. Entende? Tudo que ela também de paz interior. Consiga paz interior, você tem resposta para tudo coisa na vida. Que ele foi uma conversa, né, com Triana Confidential, mais um episódio de Tchiga Li CV. Nos estive ali, nos deixa aquele gosto, nos subscreve no canal e também, que não esqueça de compartilhar para mais pessoas aderirem a esse novo projeto que é praticamente preserva a história e cultura africana em geral e principalmente no que está diz respeito às músicas de Cabo Verde. De minha parte, muito obrigado, Triana, por aceitar esse convite mais uma vez, para estar ali conosco. E é isso, de coração, muito obrigado, tá bem? Me também te agradeço o convite. Ki tudu algen sigi nhos pájina, ok? Pamodi é un prugrama interesanti, bon, N stive ta oiaba alguns vídiu, N gosta txeu. I pa es sigi, pa es da like pa pájina fika inda más grandi. É isso, I di nha obrigadu. kurason pa nhos kurason, olha, tudu di bon na vida. Obrigada. Também não te agradece. E foi um prazer enorme conversa com você, Triana, de verdade mesmo. Tipo, mim só da gente te honrada de estar ali hoje. E também, obrigada, Edir, pela oportunidade. Foi uma conversa leve e, sei lá, já aprendi tchau e também, se calhar, já leva um bocadinho de bagagem, a coisas a refletir, então sei com mais uma inspiração ali, que acho que é sempre o objetivo, não tra coisas bom de onde tudo não se tá. Então, não tô agradeço pela participação, que acho, não tá falando que não tem mais oportunidade ainda de conversa ou de expressar as coisas sobre vida. Obrigada. Com certeza, muito obrigada. Pessoas, até um próximo vídeo, tá bem? Tá, obrigada, Triana. África, muitos anos atrás.